Ang bagwi naya, chwng bono proshno khainai. Ang bagwi ang central government no request khaina muchungo. O ek mas deadline khaiyawi khoroksa illegal migrant tongya sa, o chobano choli rwdi hinwi ang chini Government of India no ang request khaio. Tini chwng oro naikha, chwng YouTube joto rok chwng khnai tongo. Khoroksa khoroksa bo simi se samung tangwi tongo. Chwng khe tangya na. Sai chwng bai dopha wngya, chwng thansa tongna nangnai. Bubagrani leadership o chwng thansa tongkha khe se chwng chini chobano, chini andolonno chwng success khaimanai, chini Greater Tipraland ni andolonno success khaimanai chwng. Sai chwng bai maya tabukgo. Tini ang proshno khaina muchungo, 25 bosoro je CPM rok aswk boni somoyo aswk illegal immigrants hapmani borok tini tamni kok tisaya. A party rokno khe a neta tamni yak tisaimaya. Tini chwng je samung tang tongmano se chwngno yak tisai tongo. Tini ang tei kaisa kok sana muchungmani, tini chwng oro je kagoj gwnango agini simi tongnai, boni against o chwng samani kok ya. Tini oro khe illegal migrants, tini nukha chwng Gujarat o 4000 borok romwi Bangladesh ni rohorjakha. O swkango chwng nukha Rohingya, ani Kanchanpur elaka o bo manjakha. Ang oro SDPO bai bo kok sakha, DM bai bo kok sakha. Omtwi khe chwng choba tei kotor khaina nango tabukgo. Sai chwng bai wngya, sai chwng chwng nogo tongwi chwng bai chwng tongwi chwng walaiwi lab kwrwi. Chwng proshno khaina nangnai sorkarno, chwng proshno khaina nangnai chini. Saradin mask phunang. Government of India no je chwngno tei kaisa Assam, Meghalaya, Tripura no specially babe khe o illegal migrants no rikhainani bagwi kaisa scheme ba kaisa ikor nini andolon khainani bagwi ba kaisa government ni notification karinani bagwi chwng central government no koinani muchungo. Hinkhe takhukrok tini chwngno thumlaimo ang Kaubru bai kisa sana muchungo. Tini chwngno thumlaimo hakchal hakchal ni chini takhukrok phai phaiye malai phaimo bari khakchangma yaphaio. Tini o chwng 2021 ni chingo tini 2025 jora chwng nai phaiya. Tini bubagrani twi thangma bai chwng kok baha khe tonglaio, tini ro jora o chwng borok thumlaiya, tini chini samungno chwng tang tongo. Sahang khe maya. Tini bangma leader tongo, keha kene tongo, brang sasao se sahang sahang samung tangye brang ma tang tongo. Aboni marno chwng chere nangnai. Tini je jaga pho chwng thang tong pho, tini chwng thangha khe tongya khe beng chwngno nosto khinwi nainai. Abo takhukrok chwngbo illegal migrants no sudu chwngya, chini joto Tiprasa rok tini kok baha wngya yapri siye tini chwng aborokno kon chini sorkarni thingyo tongmano abono chwng brano sari nangnai. Nini para o, para para o aboni ma illegal migrants tongo. Abono chwng identify khaiye tini chwng abono prosasono chwng rini nangnai takhukrok. Aya khe chini bo illegal migrants yeno tongnai. Tei bo ain se skang sa tha. Ajang south ni wngye bo phaio. Tini chwng nugo Assam ni chingo rwkhlai huyo no. Bangma NRC ni kheting ya jang Tripura o Choraibari dikhe chini Tripura o haphaya takhukrok. Chwng sotorko.